حراوات c'est une plage عندها سنين توا plage familiale. أما avec le fil du temps, elle s'est beaucoup dégradée. Ma mère تونسية ومولودة في تونس تقول لي معناتها قبل رواد قبل كانت c'était de la forêt غابه وتجي وقتها هي صغيره. C'est une volonté العباد يلزمهم معناتها les gens معناتها il faut qu'ils prennent conscience que l'environnement نظافه للناس الكل. Regardez, عندنا un sac de pique-nique et on a notre sac de poubelle, tout simplement. Les pouvoirs publics, à force de passer des machines qui coûtent cher, qui consomment de l'essence, il faut du personnel وكل شيء. C'est malheureux d'entendre que تونس, la Tunisie fait partie des premiers pays en matière de pollution plastique. La Tunisie est un pays magnifique, il faut y venir, la Tunisie. C'est merveilleux, la Tunisie. Les vêtements traditionnels tunisiens, etc. C'est pour ça que les gens viennent. Après, ça reste des images, hein, chéchia, etc. Mais c'est dans notre ADN. عسلامة مدام. عسلامة. منين جيتنا اليوم؟ احنا نسكنوا في مواطنين بالخارج، نسكنوا في رواد دارنا. مواطنين منين في الخارج؟ En France. فرنسا. Ouais. في رواد انتم، شنو هي رايك في البحر نتاع رواد وجو رواد؟ بحر رواد c'est une plage عندها سنين توا plage familiale. أما avec le fil du temps, elle s'est beaucoup dégradée, notamment en matière de propreté. احنا نسكنوا un peu plus loin، معناتها on peut pas en face de la maison، ما نجموش نقعدوا، نجيو نبعدوا شويه، نجيو هنا خاطر عندنا جماعه ينظفوا، يعملوا des parasols وكل شيء باش au moins الدنيا تبدا نظيفه. En plus, les chemins sont barrés puisque beaucoup de personnes ont pris des routes, des chemins qui sont sur le domaine maritime. Donc, سكروا الثنيات, donc on ne peut plus passer aussi. شط رواد، اللي ما يعرفش شط رواد يعني وبحر رواد، كانوا يعوموا فيه البيات يعني. Ah oui, ma mère تونسية ومولودة في تونس تقول لي معناتها قبل رواد قبل كانت c'était de la forêt غابة وتجي وقتها هي صغيرة. Donc c'était vraiment un endroit paradisiaque mais qui se dégrade malheureusement. شنو هي الحل باش نرتقيو شويه بالبحر هذايا والا شنو هي الحل باش نطوروا فيه؟ Alors c'est une volonté العباد يلزمهم معناتها les gens معناتها il faut qu'ils prennent conscience que l'environnement نظافة للناس الكل, que l'État ne peut rien faire tout seul. Il faut aussi que les habitants معناتها, ils prennent conscience qu'il faut prendre soin de son environnement. Il faut plus de moyens un petit peu aussi. خاطر زبابل, les chiens errants, les habitants qui ne respectent pas leur environnement, c'est tout, c'est un tout. C'est en même temps du pouvoir public et en même temps des نرجع habitants. لك كما كنت تقول انت، حاجه يعني تبع الدوله وحاجه تبع العباد. Donc خلينا نحكيو، يعني من الساعه وانا ندور ما لقيتش حتى des poubelles باش حتى العباد يقول لك يعني كي باش تلوم العباد تقول لهم حطوا فما des poubelles، ما فماش des poubelles. Il n'y a pas de poubelle, c'est vrai, il n'y a pas de poubelle, mais il y a du bon sens. معناتها احنا جينا نسكنوا هوني، regardez, عندنا un sac de pique-nique et on a notre sac de poubelle, tout simplement. أما c'est pas le cas de tout le monde. الناس يلوحوا sur la plage وبعد les pouvoirs publics, à force de passer des machines qui coûtent cher, qui consomment de l'essence, il faut du personnel وكل شيء. Bah, voilà, c'est une fois, deux fois, trois fois, et puis يعني ils ne font plus. ناقصه حاله وعي. Exactement, c'est ça. باهي مادام انت قلت لي جيت من فرنسا، كي جيت من فرنسا لهنا جيت خلينا نقولوا على bateau ولا جيت على En avion. طيارة. طياره. Oui. ديما نلقاو فما مشاكل في الديوانه ومشاكل في ال bagage ومشاكل في يعني فهمني يعني فماشي انت لقيت صعوبه باش دخلت لهنا للتراب التونسي والا ما لقيت صعوبه؟ أنا الحق non, j'ai jamais aucun problème. En avion, en tout cas, j'ai jamais aucun problème. ديوانة, c'est vrai que pour passer la douane, c'est très très long pour le contrôle des passeports. Pour la livraison des bagages aussi. أنا مثلا, mon vol, il était prévu à arriver à 17h20. خرجت من l'aéroport, il était 21h30. Donc c'est vrai que c'est très très long. Mais j'ai jamais eu aucun problème. بعد, nous, il nous est arrivé باش نجيو زادة en bateau. قبل, il y a plusieurs années de ça. Et c'est vrai que l'attente, الناس يستناو في السخانة، الناس ils attendent de faire contrôler leur passeport, le contenu de leur voiture, voilà, de leur camion. C'est vrai que c'est très très long. باهي. انت كتونسيه مقيمة في الخارج، قاعدة تروج للسياحة التونسية لبرا والا لا؟ يعني عندك هكا في l'entourage نتاعك لبرا تقول لهم voilà تونس راهي باهيه، عندنا بحر رواد، عندنا بنزرت، عندنا تونس، عندنا سيدي بوسعيد، والا لا؟ Bien sûr, عندنا برشا توانسة، tout dépend de la ville où on est, mais on est parisien à la base وبعد ولينا في province، في Beauvais, pas très loin de. عندنا جماعة توانسة يجيو et on fait toujours la promotion. ما الناس يجيو توا مثلا nous on est de عندنا دارنا هوني mais on va aller à l'hôtel. قالوا لنا وقت اللي مشينا à l'agence، قالوا لنا les hôtels sont complets. معناتها y a pas besoin de publicité على تونس، sauf ناس معناتها يلزمهم معناتها يتحكموا، comment on dit, ils prennent conscience que de la valeur de leur pays، من نظافة، de faire avancer les choses. خاطر en matière de tourisme les touristes viennent en Tunisie ما غير ما، mais c'est vrai qu'il y a les coins, on est allé à la Marsa, on est allé à Nasr, etc. Le manque de moyens, de containers poubelles وكل شيء، c'est malheureux d'entendre que تونس, la Tunisie fait partie des premiers pays en matière de pollution plastique. C'est malheureux. Ah bon? Oui, il y a un classement mondial. Il y a un classement mondial qui le démontre. خاطر depuis la démocratisation du plastique في تونس, il faudrait que les magasins, comme en France, reviennent sur le plastique et نرجعوا للقفة pour faire ses courses et qu'on arrête du plastique à tout va. خاطر on en trouve partout malheureusement et dans la mer, c'est encore pire. Donc الله غالب, c'est surtout une question de moyens. اعطينا message باهي. Un message? Un message. La Tunisie est un pays magnifique, il faut y venir, la Tunisie, c'est merveilleux, la Tunisie. Il y a pas, on n'a même pas besoin de le démontrer vu l'afflux des touristes dans les hôtels, que ce soit à Hammamet ou partout ailleurs. ما تراش اللي الترويج السياحي للدولة التونسية، جمل والشاشية والكسكسي، c'est dépassé? Ah oui, non, mais c'est ça, ça reste des images traditionnelles de toute façon, mais les gens viennent pour ça, bien sûr, les gens viennent pour ça, pour ces images traditionnelles, c'est sa culture, sa cuisine, c'est comment dire, c'est les vêtements traditionnels tunisiens, etc. C'est pour ça que les gens viennent. Après, ça reste des images, hein, شاشية, etc. Mais c'est dans notre ADN. بارك الله فيك. Merci.